benga kwanza ndu pole chiane asomo ngnosire chobo mabwaye alia ese nyaktari ya magana tinda nyora habari kamili inki ikera igoro ya bene na igoro ngonjo kana nalenge gusiengima korama gendreta nabo igona kwanira igoro iki nyaktari chito ama kweli mungata kubugoli oboli temete kianda kera chire koibora akwere nyaktari teko nyari igonda tatenga ki umongnoli ne familia ya tote bapole abanyagitari onde buensi onyo yorali te segas ose oyota kolte gas ya akagera ama kweli yali akaba lazima abugoli musigo asa mangana abanyagitari nero rediscipline boronge ngakikiro montako kwa kwendikana bako ba charge the court asmada gose negligence na yale lakini tindai tukuwa na Kendi Jones mpaka na nyore report y'abanyagitari nyore inki gyapenete ase magena dispensary ikiagera dispensary yeyo noere elamigo ase kigali kire kigo kya mpaka busonga iko sababu teyo ndate runga umuntu yasire tesengenje yegenteka mo gusenge yaturamanya inki kiagerete umuntu yagasira naende ndado promising pochimoto muntu tagosira asama okaito gotatiga kelikyo katutanyare okonyo bugmobo igo ese familia ya nyagosira tato danga pole naende ngasho abantu wetu ukumanya tole ekosi ya makweli yo mongolia osirete magina gakonyo roma na boli unga eire president ya ruet igoro ya equipment chengo cha mother and child ndabenga mother and child umuchando monole ngoro ngari nyakitali yeti ya eret nyakitali ya kole twenusu plans nchi ya ngororo umuntu nyetenenerete talenge engineer mbono tu aligia na agenda Nairobi Nkalikuru Public Works bakangomo engineer na electrical engineer na boigo structural engineer baligireli nga kinyagitali elia erose igeme chando ya lengoro nga inyagitali ya usi plan yetayi abantu bono igogendo ronto genda tukorosi siko na ime esenge njobo konyi bwe serikali a president ja promise tingo to yalenge equipment lakini mpaka bone kartua kwantene president lio mwele andetinga nkoligiale equipment lakini kandi neyo nest mtu abegete equipment chonsi pichiko ya utoka as mother child hospital era abugoli abarwere 300 nyaktali nenyare gotokonya ase amangana ya abana na abana abantu kaiga mopoe tikatonyore report family tonyoe pole nywete munyaktali otenenete nyaktali no muntu oyo otenenete konyoro omwana bonse bakire kolika statement yogembo enkuboli emo clinician ororole ni charge baroire bantu bagendere kurwali